Hai guys, selamat datang di channel Master Unboxing. Seperti namanya, channel ini nantinya akan mengunboxing barang-barang yang saya beli secara online ataupun offline, atau ketika saya dapat giveaway nanti akan saya unboxing di sini. Atau kalian juga bisa request guys, request barang apa yang kalian inginkan untuk di unboxing di channel ini. Jadi silahkan kalian yang pengen request, silahkan tulis di kolom komentar barang apa yang ingin kalian unboxing di channel ini. Oke guys, ya kalau gitu kita langsung saja ke barang yang pertama yang akan saya unboxing guys. Ya langsung saja kita unboxing barang apa ini ya. Barang ini saya beli kemarin ya untuk kebutuhan berjualan ya. Mari kita buka isinya ya, coba. Oh, bungkusnya dari plastik kresek guys ya, jadi mudah dibuka, tinggal digunting aja ya. Isinya adalah piring rotan plastik guys ya. Ini untuk kebutuhan berjualan guys ya. Coba kita buka, kita cek satu-satu apakah kondisinya baik atau ada yang rusak ya. Kita buang bungkusnya, kita cek ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Pas guys, kemarin saya belinya 2 lusin, pas ada 12 dan bahannya tipis ya. Bahannya tipis. Ini harganya satu lusinnya 25.000 guys ya. Jadi kemarin beli 2 lusin jadi 50.000, tambah ongkos kirimnya 13.000, jadi total bayarnya sekitar 63.000 guys ya. Jadi ini bahannya tipis, kayaknya mudah patah ya. Jadi bahannya kurang tebal menurut saya, tapi tidak masalah sih, soalnya kemarin kalau beli di toko mahal guys. Seperti ini bisa harganya kemarin ada yang 6.000 guys. Jadi kalau 6.000 beli 10 aja udah 60.000. Kalau ini dapat 2 losen atau 24. Jadi saya sarankan kalau kalian pengen beli satuan ya, eceran cuma 1 biji 2 biji, lebih baik kalian beli di toko-toko terdekat. Tapi kalau beli dalam jumlah banyak, saya sarankan lebih baik beli online karena lebih murah guys ya. Sekian video dari saya, sampai jumpa di video-video berikutnya, karena video berikutnya akan mengunboxing barang yang lebih menarik dari ini guys. Ini cuma awalan guys ya. Jadi besok mungkin bisa unboxing HP, laptop, TV, atau PS, atau apalah, banyak pokoknya barang yang menarik ya. Jadi silahkan jangan lupa subscribe dan like video ini guys.